Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's Favour Talk Show. Una know na as e dey hot, I dey carry am dey give una. I no dey like to delay on my people because una be special people for me. Today, we wan quickly talk about this girl o. Eh? Make una dey pray o. Oh God, which kind, who do this thing no go better for am, eh? Wetin be all this thing? Wetin this country dey turn into every day, eh? This one dey bad, my people. See wetin dem turn this girl into now, eh? Make una dey pray, eh? Make una dey pray. Una need to be prayerful. This country, every day na dem dey hear bad bad news, eh? If na today you cross this video, abeg subscribe. If you don first subscribe, thank you and God bless you. Make una watch the video, make una drop una comment, wetin una talk. Bye bye.